Sekali dong. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a hudahu ila yaumiddin. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kami hormati dan muliakan, Al-Mukarram Bapak Kepala Desa Mas-Mas, Bapak Haji Habibur Rahman, IH, SPD, beserta seluruh jajaran-jajaran beliau. Yang tiang hormati dan muliakan para tokoh agama, tokoh masyarakat, para asatiz, para ustazat. Singkatnya, hadirin dan hadirat, kaum muslimin dan muslimat, jamaah pengajian subuh, gerakan subuh berjamaah, GSB, yang tiang hormati dan muliakan. Pertama-tama, alhamdulillah wa syukrulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pelungguh masih dalam keadaan sehat wal afiah. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa beng tiang pelungguh umur yang panjang, badan yang sehat, rezeki yang halal dan barakah, yang insya Allah mudah-mudahan kita selamat di dunia sampai nanti di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tak lupa juga kita haturkan kepada baginda Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua syafaatnya di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Al-harakah barakah. Bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, searan barakah itu bergerak. Dan bergerak maraq bahasan tiang pelungguh. Nya tiang pelungguh sedang menuju mendapatkan keberkahan itu. Ya, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Ya Allah, berkatilah umatku di waktu pagi-pagi. Nah, ya ampun, alhamdulillah wa syukrulillah. Sembahyang lima waktu tersuruh sembahyang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq Zohor, araq Asar, araq Maghrib, araq Isya, araq Subuh. Lamun secara waktu, araq sabut gaweq leq kejelo, araq sabut gaweq leq malam. Artin araq sabut gaweq kenyengken terang benderang jelo seniq, araq haq kenyengken gaweq sembahyang niki waktun peteng. Nah, bu kire-kire mbe but gaweq waktun terang, mbe but gaweq waktun peteng? Nggih, Zohor terang, Asar terang, Maghrib peteng atau terang? Tang laguq masih jaq terang-terang sekediq rue. Ndeq man yaq kedampes sisi lepang, ndeq taq lampaq lengan bangket. Nggih, dari saq terang niki basen ulama, zohor, asar, magrib masih ntitung terang. Sengaq araq hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Basyiril masya'ina fiz zulmi ilal masajid bin nurit tam yaumal qiyamah." Basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Eh, pade baraq, eh, dengan-dengan senon, umat-umat ke seno saq mele lampaq waktu kelem, waktu peteng, menuju ke masjid, baraq, eh, dengan-dengan saq mele lampaq waktu peteng, yakni as-salatil isya wal fajar, yaitu waktu dengan sembahyang isya kance waktu dengan sembahyang subuh." Baraq, eh, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, baraq, eh, dengan-dengan saq mele lampaq lalo sembahyang isya berjamaah, saq mele lampaq lalo sembahyang subuh berjamaah, baraq, eh, bahwa dengan senoq akan mendapatkan nurit tam yaumal qiyamah, akan mendapatkan cahaya yang terang benderang nanti leq jelo kiamat. Nah, jadi pada hakikat tiang pelungguh so nggih, lamun telampaq sembahyang isya, sembahyang subuh marantan niki kenyengket cas senter, yat kadu lemaq. Pada hakikat kenyengket cas senter. Bayangang silaq pelungguh tiang mangkin, ande ne peraq dilah. Di dunia ni kemalem, PLN mati misaq. Nggih, bintang ndeq naraq, bulan ndeq naraq, peteng dendeng. Kire-kire baut ke gitalangan kire-kire. Insya Allah bih sit lamper buk batur. Nggih. Ndeq naraq paran peteng aran macam, nggih. Bu berembe amput ini ya nyerminang, ya mun araq senter. Mun araq cahaye. Nah, bu dengan saq bagusan jaq cahayen senter, nuli bagusan pelampaqan. Bu dengan saq peteng ruen dilah, nuli peteng ngenen. Yo silaq bai tiang niki wikan langan dateng nggih. Langan ke dateng tiang paling jaoq langan ke niki mun pelinggih embe jetetin. Nggih, tiang dateng ke niki wibian leq Sembalun uleq dateng. Nggih, Sembalun no dayan gunung. Jari wibian lampaq, mule jaq ndeq yaq hadir laguq ndeq semel siq Ketuan Abdul jamaq Litu silaq kedengah. Nggih. Nah, jari ndeq semel. Akhirne kelampaq wah kedung ke wah bejanji yaq hiziban juluq leq Sembalun Lendang Luar araq. Payu hiziban juluq. Berangkat kire-kire jam 9 malem. Berangkat leq Sembalun menuju jok niki. Alhamdulillah. Nah, laguq tebayangang tiang pelungguh nggih, bayangang. Petengan maraq napi ruen leq gawah niki, anden yang ndeq naraq dilah montor, ndeq naraq dilah mobil, tuli ape tadah teh. Bisi talamper ruen napi-napi. Nah, ya ampun, Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, "Basyiril masya'in biz zulmi ilal masajid bin nurit tam yaumal qiyamah." Berikan kabar gembira kepada orang-orang yang mau datang salat berjamaah ke masjid, salat Isya dan salat subuh, nggih, berjamaah, kabarkan pada mereka bahwa mereka akan mendapatkan sinar yang terang nanti pada hari kiamat. Nggih. Nah, ya ampun pergerakan tiang pelungguh maraq niki, nggih. GSB, gerakan subuh berjamaah, luar biasa. Pergerakan arti niki al-harakah barakah. Saran gerakan itu adalah keberkahan. Sampun de serminang dengan senam pelinggih. Berembe dan dengan senam nu, ye momot atau ngesul? Ye berunjak, ah. Bergerak, nggih, macam andang. Jadi saran keberkahan niki bergerak. Al-harakah barakah. Pergerakan itu mendatangkan keberkahan. Leq masalah rezeki doang Nabi, leq masalah rezeki, basen Nabi, "Harrik yadak turzak," basen Nabi. Gerakang doang imem, insya Allah dapatkan rezeki. At gerakang doang, arti ndeq temomot doang. Nah, itu sebabnya kita itu harus ada pergerakan. Ndeq tao kene surge seno naro, ndeq jaq momot-momot, misalan mauq te surge, tidak. Bahwa kita itu harus berjuang, kita harus bergerak untuk mendapatkan yang namanya ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq hadis kudusi, "Kalau ada orang yang berjalan kepadaku," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "saya berlari mengejarnya. Kalau ada orang yang berlari menuju saya," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "saya akan lebih berlari-lari untuk menujunya." Nah, jadi nikilah bukti bahwa tiang pelungguh harus mengejar yang namanya keberkahan niki. Dan alhamdulillah wa syukrulillah, mudah-mudahan tiang pelungguh nggih mendapatkan barokah niki, nggih. Napi jaq aran barokah senoan? Lamun bahasa Sasak ken aran barokah no berkat. Mun bahasa Sasak. Girang de mauq berkat pelinggih, ibu-ibu? Sai girang jauqang berkat? Lamun pelinggih jauq berkat girang, laguq lamun tebeng jauqang berkat isiq selakian jaq jarang. Jarang dengan mame jauq berkat. Biase dengan nine, lalo begawe, sisen haq bekelor non, ie ben tamaq ojok napi aran kantong plastik, ie aran berkat. Oke. Lamun dengan mame kadang-kadang ite jarang tejauq berkat seno ah. Biase nebih doang. Jadi napi saq aran berkat senoan? Al-barakah, kata ulama, jundun min junudillah. Saq aran barokah non adalah jundun min junudillah, aran barokah. Itu pasukan di antara pasukan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tiang pelungguh tidak tahu. Ie aran barokah unin teparan. Ie ampoq keenget sopoq sejarah, teceritaqke leq Mekah Al-Mukarramah, nggih, isiq guru-guru niki, saq aran barokah non ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan pada orang. Allah Subhanahu wa Ta'ala titipkan pada sesuatu. Ya. Allah titipkan pada keberkahan itu pada apa saja yang Allah Subhanahu wa Ta'ala inginkan. Ka'bah barokah natan ndeq, ibu-ibu? Bapak-bapak, Ka'bah barokah tentunya. Masjid barokah atau ndeq? Barokah tentunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menitipkan kebarokahan itu. Laguq berembe ruen berkah senoan, ndeq tao sermenang, berembe ruen keberkahan. Nggih. Nah, ie ampun araq sopoq cerite. Cerite leq Mekah Al-Mukarramah guru-guru. Araq sopoq dengan nine leq Mekah bedoe bije sakit. Masih kocet. Sakit bije niki panas. Ampun beketuan-tuan be lain yaq pete obat, akhir mauq terusan bicara. Mauq cerite lamun sakit bijem, panas, ape juaq, cobaan lalo endengang ewa to leq araq Tuan Syekh to araq. Ape jari syarat tejauq oat ojok Tuan Syekh non, cukup jauq aiq doang kance kepeng 2.000 jari selawat. Biase lamun lalo besuntik jaq mahal oat, dan lamun lalo bait oat ojok ape aran Tuan Syekh, jaq 2.000 cukup. Nggih. Akhir demin wah dateng Tuan Syekh niki, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nah, kake nape tujuan am dateng?" "Oh, maraq niki, anak ke kurang sehat, tunas doe berkah." Tunas doe berkat, ape ponggoq niki aiq. Temak aiq, bace bedoe, bace mentere. Lamun maraq basen tiang pelungguh, mentere. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Peru aiq no terus ah. Enggaq jari mentere no. Apalang ibarat. Oh, dedem salaq pendengah ibarat pelinggih Bismillahirrahmanirrahim sekop pun ibarat. Susah. Nggih. Qaf. Di Quran niki, Bismillahirrahmanirrahim, qaf, peru aiq. Nah, terus beng anak ke melalo penem pandiq. Akhir demak aiq sinaq kaken setie lampaq oleq penem pandiq anak, kan alhamdulillah sehat. Kanak seno, bekedek, kanak tie seminggu, kedek, kedek, kedek. Demen wah seminggu bedait malik araq inaq lainan sakit anak kan. Ya uiq sakit, bije side naq kaken be lain be tange oat syarat. Oh, lalo ojok Tuan Syekh no an. Ape jari bemponggoang, ape aiq kepeng 2.000 selesai. Akhir lampaq inaq saq sakit anak kan malik niki. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mune. "Araq Tuan Syekh leq niki?" "Kebetulan ye lalo ngaji Tuan Syekh. Murid ten doang araq tu." "Ape tujuan naq kaken?" "Oh, anak ke sakit." "Oh, maih aku bacang mentere, Lamun mele tebeng mentere, menteren gurung keno taoq ke si aku. Waktu apal menteren guru. Oh, nggih silaq. Ayo demakai baca mentere Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Tiup aiq. Beng anak am. Pandiq penem meh. Akhir lalo oleq inaq setie. Pandiq anakan, penem anakan, alhamdulillah mate. Nggih. Mate. Mentere pade. Saq bede napi? Dengan saq mementeraq. Jadi menteren pade, Bismillahirrahmanirrahim, qaf. Laguq saq pertame tuan syekh. Saq kedue murid tah. Nggih. Saq pertame sehat isiqen, saq kedue mate. Nggih. Ape taoq rahasien basen ulama? Taoq rahasien adalah kebarokahan. Ape taoq barokahan? Oh, tentu tuan syekh noen pastin bedoe keberkahan. Tetitip isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkat tiang niki cerite sekediq. Ni tahaddus binikmatillah wah ne. Ndeq jaq paran diriq ke cekat lalo ndeq tiang. Angkat pelungguh meleq bawaq tom tokol, bukan tiang lilek separo, masih ke kanan kidap ke atas tau ceregrik kenean. Nggih, laguq ampure, agung sinampure. Tekadu mangkin jaq ilmun lolon nyiur be julukan tekadu nggih. Lolon nyiur kenyaman-nyaman atas taoqan. Lamun saq wah nyiur-nyiur jaq niki kan bawaq taoqan. Jari wiq leq pondok niki leq bale, araq kanak mondok sekitar 46 kanak mondok. Alhamdulillah, bedait ke kance araq DPR, sopoq DPR, bun beng ke terus bantuan. Bantuan aula, kocet laguq bantuan seni. Aran bantuan niki selapuq dengan niki ite terimaq jari. Akhir tukang saq gaweang ke aula niki, tukang niki dengan panco. Oleqen tukang niki. Demen wah seminggu begawean, telang HP ne. Tukang senoqan. Telang HP. Bebaraq juk tiang bahwa telang HP ne, kire-kire sai bem curiga, uni kene araq dengan atungang ke barang, wiq badeq kie, uni. Wah seminggu wah. Wah seminggu telang. Demen wah seminggu telang HP, araq tukang leq bale. Araq base tamaq sai, ye gawean tetu tulung-tulung leq bale. HP tiang bercas. HP amaq sai niki bercas bareng taoqan. Nggih, bareng taoq. Demen wah begawean, begawean bareng, tecas bareng taoqan leq pawon, telang HP amaq sai niki. Bu HP padahal tu taoqan bareng. Buka dirase dua-duaan ben ponggoq. Aran waye, laguq pikir-pikir ke gitaq ke, oh ternyate ye lengian HP, kampus solahan bait dah. Penter berarti maling ni uni nangen. Akhir telang. Telang HP, mikir, kendin mungkin dengan Saudi ya dateng litu paling HP ni uni nangen. Pasti nu araq kanak-kanak ti. Aye buk telpon araq ustaz penjage ne. Telpon, "Ustaz," uni kene, "urus kanak tie. Tie bukan ngenang badeq ke tie bait," uni kene. Empuh si ustaz no, leq asar oleh nurus eh. Leq asar, tiang lalok ngaji dengah. Urus bareh baraq ku neken. Sampe ise. Sampe ise oleh-oleh ke ngaji ketuan, wantang ngaku kanak non, de nemah. Muni. Akhir de mekuah oleh tiang, ampuk lalu. Kempuh terusan, buk petokoh. Ampuk ketua. Dekman baca mentere nu sabilo laluk kena, baru nak dua telu mentere nu. Maaf, Abah uni. HP tukang no tu leq murin jeding tok sebut wah seminggu. HP tukang. HP sabuk paling ngoneq no jaq tu leq kelas no tok sebut uni. Bait tu ni ken. Lalu bait. HP saq baruq paling no jaq alhamdulillah masih solah. HP saq baruq nar no neqen paling kelemaq. Bu HP saq seminggu no HP tukang no jaq wah remuk isin padap ke wah. Den tau buka eh. Nggih, den tau buka. Aku napi artin maksud dia? Niki artin adalah kebarokahan. Artin araq berkat yang Allah Subhanahu wa Taala titip pada orang-orang tertentu. Nah, iya ampun ampure, agung sinampure. Nggih, lamun musim corona, kan tiang pelungguh kan ndeq kanggo becampur-campur maraq niki. Dendeq dia bercampur maraq niki misal. Nggih. Masya Allah. Yat nginem doang misalkan bahaya kan. Tapi yang pun barokah itu, masya Allah, mudah-mudahan nggih tiang pelungguh mendapatkannya. Nggih, amin ya rabbal alamin. Adeq saq mauq. Laguq ndeq kapaq becerite maraq tan niki, bu dendeq naraq apaq-apaq telang lamun telpon tiang terus ah. Den ini. Nggih. Ndeq, insyaallah. Ndeq jari dukun. Nggih, ndeq. Laguq bekadun maraq uni te, nggih. Araq sopoq jamaah telang HP-n tu sembalun. Telang HP-n, oi, moco juk tu bale. Napi araq petuan one kene, HP-n naq rari telang uni. Beton telang, tu taon telang, tu leq tokon uni. Oh, nggih, one kene. Apa-apa ndaraq bun pungguang, ke entah uni doang. Nggih. Aruge gedak-gedak ke bacang mentere. Nggih. Akhir buk baca, meno-meno jaq Fatihah araq sekali, ya Allah, nek mene aneh kendaitan, be HP seno aneh tunahan. Nggih, mudah-mudahan saq kendaitan. Akhir demen nemaq aru, nelpon ah. Kendaitan HP no, Tuan Guru ni, ba alhamdulillah bene. Uye wan hiziban ubia, syukur saq tekendaitan HP nu ah. Nggih, uye ampun te hiziba. Nah, laguq maraq uni saq baruq barokah. Jadi keberkahan itu Allah Subhanahu wa Taala menitipkannya kepada orang-orang yang insya Allah mudah-mudahan kita mendapatkan yang namanya keberkahan itu. Nggih, ayo semau berkah, berkah di dunia sampai nanti kita di akhirat. Nggih. Nah, itu ibu bapak yang berbahagia. Lamun laeq, nggih, laeq cara ulama demin ngenem, nggih, demin ngenem, embe jaq taoq onas ngenem menu onas napi aran bahasa kasar biwih biuni tane. Embe jaq onas biwih nu iye wah taoq ngenem malik batur saq lain. Sehingga kenapa? Karena syu'rul mu'min syifaun. Pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bekas dengan mukmin nun ini injari oah. Bekas. Nggih, bekas. Paru itu je bani renggek dengan anu paru ni bani ngenem onas nenu ah. Barokah yakin de bae. Orang itu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala, insya Allah. Nggih, insya Allah akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ni sopoq cerite maling kancen 10. Maling niki. Maling biase jauq pedang, jauq macem jauq, gegade. Lampaq lalo maling. Akhir tengah perjalanan, melet laloq pade ngenem, melet laloq pade mangan. Lapahan. Gitan ke bale cogo leq sedi leq apen tengah bangkat mesaq-mesaqan. "Assalamualaikum." Muni, "Waalaikumsalam." Muni pin bale. Nggih, napi araq? "Oh, kami ni lalo berjuang, lalo berjuang di jalan Allah," uni. Ni kancek 10 ni lalo perangi dengan kafir uni. Ngakalang ojok ipin bale. Bunani kenyeke kelapah gati aneh be kebing mangan ngenem. Akhirnya tetu tebing mangan nginem. Gitaan ke anak cogo leq bawen kursi nin tao lampaq. Yo kembeqen bijem tie nin. Oh, wah leleqen sogol laeq oleqen lumpuh nin tao lampaq. Akhir demen wah tebing mangan ngenem saq 10 tie perampok padahal. Laguq ngaku diriq jari tentara Allah. Ngaku diriq jari pejuang Allah. Engkah jaq mangan nginem, nggih, ampun lampaq. Nah, sise-sise onas mangan, onas ngenem senoqan. Ape ni nepin bale, ya Allah, ni wah tao berkah ni. Lalo berjuang dengan seni lawan dengan kafir. Ni sise-sise ni ya wah tao berkah. Padahal maling, bekas maling ni. Bekas rampok. Laguq siq yakin Allah Subhanahu wa Taala menaruh keberkahan di situ, ie bun bing anak saq ndeq tao lampaq no tekican tao lampaq sehat kanak no. Nah, ie aran kebarokahan, nggih. Nah, ie ampun mudah-mudahan tiang pelungguh nggih saq hadir. Mudah-mudahan mauq barokah di pagi hari niki, agar tesehat, panjang umur, murah rezeki, nggih. Amin ya rabbal alamin, nggih. Adin teberebing, berezekin tuah. Adin tame, adin sugul, adin tame. Ibu-ibu becerite sekedit doang. Wah lalo jok Selong, nggih, araq batur wah lalo dengan Selong. Entelah parkir. Ni asli cerite ni ndeq ngarang-ngarang. Nggih. Mentelah terusan leq SB aran, buk momo. Bude meq ie uleq, gitaq ke tukang parkir no keruduq gati rue tukang parkir seno ah. Buk jonjoq terusan. Kan biase sit parkir 2000. Nggih, markir niki 2000, 3000. Bok beng 10 yu. Bok beng tukang parkir no. Bok taek bae mobil montor. Nggih, demek wah taek yat belok rontoken ke lawang napi aran. Lawang mobil. Wis ugulang asulen 8 iyu. Napi one kene bait terus meton one kene nyalah anak sekediq laluk tie one kene ndeq bau berbeng saluean. 10 iyu no. Dakaq meno masyaallah kesenengan dengan no kena angkat. Biase tebeng 2 iyu bu ni 10 iyu bu le kelui idapan. Padahal ite nyalah aran idapan 10 iyu meno. Nggih. Demen wah meno ndeq wah totiangan ke araq acara kele sembalun. Acara kele sembalun. Demek wah beacara selesai, nggih. Wah sikir-sikir ampun no ndeq badeq-badeq. Ndin wah tulinangan. Sikir, demek sikir tebeng mangan, wah ngangan apolek oh ndeq meni. Beadak bae pin balis tie, ampure putun guru. Niki sing beli jaja uni. Cara beli jaja kan paling araq 2 iyu dong mauq tegerupuk. Kan? Nggih kanto. Kemake buka 100 kali lipat. 100 kali lipat, 10 kali 100 pire jari ne? Iye sing telipat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala kene 10 iyu no an. Kalau kita mau berbagi, mele te berbagi no an kedek ya. Laguq ikhlas. Laguq dendeq de, oh, temut besedekah 10, tulak 1 juta. Uni anda den bau bekadu no. Den bau bekadu. Nggih, lamun terencanaang ejaq nini harus ikhlas. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang punya cara itu. Bukan kita. Lamun tiang pelungguh, iya put besedekah gara-gara, oh, lamun 10 iyu jadi 1 juta kali kico ke meno. Tulak no maraq cerite dengan lalu boyaq guru jauq Ambon, mauq duren. Nggih. Lah ape jauq jauq guru? Ambon. Ape tulak? Duren. Oh, aku lemaq duren nak jauq. Jauq Ambon, tulak bembeq meno. Nggih. Jauq Ambon, mauq bembeq. Ape mauq tie? Bembeq. Ape punggung jauq guru non? Ambon. Lah, ape unin mikir terusan bisnis otak kan. Oh, lamun jauq Ambon, bembeq. Aku lamun jauq duren, sampi. Ha, meno. Akhir ai mikir-mikir pun beli duren. Lalu jok guru, "Assalamualaikum Pak Guru." "Waalaikumsalam." "Eh, niki duren, buk juang sekarung uni." Wah, angen sampi nu doang. "Oh, inakaken seduang kupi juluq, murid temlaeq nu datengan kebetulan ni jauq duren, alhamdulillah." "Oh, nggih, uni." "Dendeq ulaq ngupi Pak Guru, karo uleq sampi nu doang angenan." Nggih, karo uleq. "Oh, nggih, meno jaq ne poroq meno jaq." "Oh, nani inakaken uni, nape araq tuleq pawon?" "Ai, ampure niki Pak Guru ni searaq Ambon jauq murid tem sawiq no anu ni, ndak apa." "Oh iya, betang tuh, nggih. Jadi oleh-oleh nu ni." Akhirnya jauq duren, tulak Ambon. Nu saq niatang. Nu tersebut dalam Al-Quran, "Wala tamnun tastaksir." Dendeq mbai berebing mengharapkan ada balasan kembalinya. Ndaq angen-angen, nu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya ampun, leq pagi hari niki, tiang pelungguh kan niki berada di masa, apa ran, di bulan napi uni teparan niki? Bulan Zulqaidah. Sebentar lagi kita akan masuk bulan Zulhijjah. Tiang pelungguh diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki berpasang-pasangan. Seperti dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Dalam surat Yasin, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Maha suci Allah yang telah menjadikan segala sesuatunya niki berpasang-pasangan." Manusia niki pada ujung-ujungnya terbagi menjadi dua, fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Sebagian ada di surga, sebagian ada di neraka, di neraka leq tengaq-tengaq. Enggaq taoq tetulak surge, nerake. Mun aku jaq ndeq mele tame surge, ndeq bani endah tame nerake, mbem taoq teras-teras, mbem taoq, ndaraq teras. Surge ndeqn bedoe teras, maraq masjid. Nggih, tidak ada. Fariqun fil jannah wa fariqun fis sa'ir. Segala-galanya diciptakan berpasang-pasangan oleh Allah. Angkaq tiang leq Sembalun, mentoaq ke niki bapaq. Leq kebon, talet, Napi aran niki jari lambahan seno, lambah kebon no talat salak. Batur bi bebuaq doang salak kan. Nie, dini ni bebuaq salak kan. Lolon ke doang jari. Akan dini bebuaq salak ni uni. Maka-maka ketuanan ternyata salak hak bederek seno an, ye mama kanya. Harus san bederek kance nine, ternyata salak no harus tekawin. Lamun ndeq tekawin, ndeq dini bebuaq. Oh, ternyata ye mama kanya aran kacen bederek salak niki. Jadi harus san berpasang-pasangan. Nggih, harus berpasang-pasangan. Tiang pelungguh diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullaha, semuanya. Pasangan. Tidak ada yang bersendiri-sendiri. Pasti araq pasangan doang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa hubungan yang tiang ingin sampaikan maraq ntan niki? Tiang pelungguh berada di bulan ini, kita dibagi manusia ini. Pada hakikatnya di bulan niki terbagi menjadi dua. Bahasan ulama, araq dengan saq mangkin ni umat nyengken momot leq bale ndeq gaweq ibadah haji dan umrah. Ni pada pasangan tiang pelungguh. Nggih, manusia mangkin terbagi dua. Araq manusia keluarga tiang pelungguh saq kenyengken napi gaweq haji dan umrah. Niki disebut dengan napi? Muhrim. Napi unin disebut? Muhrim. Kita kadang, oh, monin te. Apa kena bukan mahram no? Ndeq te bukan mahram, ndeq hak kanggo merariq. Kanggo merariq kena no. Nggih, lamun mahram te saq kacet inaq, amaq, papuq, semeton, mahram unin tersebut. Ndeq tersebut aran muhrim. Keliruan niki laguq ndeq jaq salaq laloq silaq. Ya, ndeq makena muhrim munin laguq lamun tu leq Arab kena tekeleleq si lepa. Nggih, muhrim nu artinya sehat, baik badan, kenyengken panas gati mangkin tu leq Mekah Al-Mukarramah. Yang perlu semenang leq berita niki, nggih, araq sopoq jamaah telang sandal lan. Telang sandal leq masjid ampun lampaq ndeq besandal. Begitu naik. Si panas. Nggih, panas luar biasa. Nggih, angkaq lamun pelungguh tiang saq ndeqman lampaq, lalo haji maupun umrah. Melem lalo? Bedaftar niki. Ketuan abdi dipandang itu hati. Lueq dengan bedoe kepeng benang laguq angen lampaq ndaraq. Ya puq kuatang ya angen tejulu. Kan lamun wah araq angen, insyaallah araq kepeng. Lamun wah araq angen te napi? Araq kepeng. Mun ndaraq angen te, nini, maraq angen waktu tiang pelungguh lalo midang laeq, no aneh. Mun araq angen bukan le basung berayet doang tekakok ndeq sakit. Nggih, misal tekakok bedaftar, normalnya nunggu NTB niki 4 tahun. Nggih. Mangkin umur pelinggih misal 60 tahun, berarti umur lemaq karing 100 sekian apa berangkat. Wah tuh, innalillah badeq kuah. Aran waye. Nggih. Berarti dengan lamun mele lampaq haji masih bajang mangkin, ndeqman araq wah taq bedaftar. Betul? Makirin alur berbeda entan aturan dunia, aturan Allah kita ikuti. Allah iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Allah kalau ingin, ndak lihat-lihat itu ini. Allah kalau pingin, kun, jadi, fayakun, jadi. Mau berangkat, berangkat. Apa jadi berembe ntan? Araq doang sebab. Araq doang alasan. Itu kalau Allah yang berkehendak. Yang pun ana urid, anta turid, wallah yaf'alu ma yurid. Saya ingin melakukan ini, pelungguh mele gawe umrah yang mabrur. Nah, bu tiang pelungguh mangkin, bu tiang pelungguh saq ndeq kenyeket gawe haji, mu apa yat puruk? Apa yat gawe? Nah, iya ampun tiang pelungguh mangkin tesebutang leq dalam Al-Quran, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Nah, bu pelungguh tiang saq ndeq kenyengket gawe haji, ndeq kenyengket gawe, maka tiang pelungguh saq araq leq bale leq bulan-bulan niki kenyengket tekhitab isiq Allah Subhanahu wa Taala, "Siapakah khairukum?" Siapa yang paling baik? Ni ibu bapa yang berbahagia, tiang pelungguh menjadi manusia, tercerita dalam Al-Quran. Fa ammal insanu idza mabtala, nggih, usaha lancar, apa ni? Rabbi akraman. Oh, saya lagi dimuliakan siq Allah Subhanahu wa Taala uni. Laguq wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Oh, laguq lamun sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Taala, rizki maret, usahanya tidak lancar, apunin. Bukan itu orang yang dihinakan, bukan itu orang yang dimuliakan oleh Allah. Orang yang kaya raya, hidupnya bahagia misalnya, apakah itu orang yang dimuliakan Allah? Tidak. Orang yang miskin, ya Allah, ndeq naraq kandoq teri doang kandoq bilang jelo, apakah itu dihinakan oleh Allah? Tidak. Orang yang dihinakan atau orang yang dimuliakan oleh Allah adalah orang-orang bagaimana dia mau berbagi kepada orang lain. Berembe entan mele berkurban, mele engke berkurban atau ndeq, ie jadi bukan itu. Nggih. Orang yang dihinakan atau orang yang dimuliakan oleh Allah dilihat dari mau dia berbagi atau tidak. Dakat jaq ndeq bedoe isiq bersedekah, isiq berkorban, nggih, maka itulah orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala pada hakikatnya. Nah, iya ampun tiang pelungguh niki, nggih, ibu-ibu, mele ente berebing, itu sudah kemuliaan tiang pelungguh. Ini berkorban mangkin. Mau kita berkorban. Dendeq ditulak oleh ite ke ya bing mangan dengan-dengan hak miskin ni kan Allah pemiskin ni. Masa nak ite apa sedekah? Ah, masa nak aku ya bing mangan dengan-dengan saq kan ndeq mauq mangan ni, miskin-miskin ni. Nggih, kan Allah pemiskin ni. Masa nak aku susah. Dengan jahiliyah epin no. Ah. Dengan jahiliyah. Nah, ya ampun lamun pikir-pikir. Nggih. Ya ampun araq sopoq je bedalil laeq. Angkat zaman jahiliyah doang no. Zaman jahiliyah. Araq ni zaman sampi mati mangkin. Lueq sampi mati bangkang sakit. PKM tiara anu teparan nggih. Ah, napi teparan? PMK. Nggih, penyakit kaki dan ni misal pura Ketuan Abdul gorok sampi ni. Dia saq mati bangkang. Lamun saq tegorok siq Ketuan Abdul kan manusia gorok. Lamun saq mati bangkang no, sai cabut nyawa nah. Allah kah? Lebih halal saq ni uni nah. Ni no halal lah. Ya silaq bepikir ya silaq. Cocok kena tendik ni. Ah, ni coba kita hukum bahwa itulah yang halal dan ini yang haram. Itu alasan-alasan dengan bagaimana untuk membuat iman kita menjadi lemah, nggih, dan lemah. Nah, jadi mau berkorban, mau berbagi kepada tiang pelungguh, mangkin itulah orang-orang yang insya Allah akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bu mangkin pelungguh tiang kirang mele di akhirat. Siap berkorban? Insya Allah. Apa yang korban? Sampi? Bembeq? Oh, korban perasaan. Wah, menang ya, nggih. Jam pire niki sampun badek selesai ni? Dek man. Kan berkorban niki, nggih, berkorban. Mangkin niki tercerita kita dijadikan niki manusia-manusia pilihan. Ada saq betul-betul menjadi maraq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana hazzukum minal anbiya wa antum hazzi minal umam." Ya Allah, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking cintanya kepada tiang pelungguh, saya ini adalah nabi keberuntungan buat kalian. Saya hazzukum minal anbiya. Saya adalah bagian nabi keberuntungan bagi kalian, bagat basen beliau. Bagaimana tidak, ibu bapak yang berbahagia? Nabi-nabi saq lain teceritaan leq kitab guru tiang pelungguh, Syekh Alawi, nggih. Di dalam kitab beliau tercerita tulis hadis terakhir, akhir tahun kolok, nggih, jadian umat adin tiang pelungguh niki menjadi umat kebanggaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya pun dendeq temomot doang. Ya pun masya Allah, mudah-mudahan nih program niki bisa dicontoh oleh desa-desa yang lain. Baru niki pada araq nggih, pura pokoknya pelungguh niki di desa Mas-Mas doang araq GSB niki atau araq saq lain-lainan endah. Mungkin ada lain-lainan, laguq mungkin bisa dicontoh maksud tiang. Allah, mudah-mudahan nanti tiang sampaikan kepada, ya, kepala desa yang ada, ya, di tempat tiang, mungkin bisa dicontoh nih kegiatan-kegiatan maraq niki. Sehingga masya Allah, sembahyang subuh kadang-kadang saq ngebang doang separuh dengan-dengan wah toaq, wah gigi wah bih, wah kelepus, wah. Ya Allah, cerita sopoq cerita kan ni marbot cerdas, marbot penter, demen jam 10 ampun ngebang zohor. Woi, Allahu Akbar jam 10 kelemaq. Nggih, ribut dengan saq leq bangket bioleq. Eh, marbot jogang, ape kem ngebang jam 10 ni dem gitaq. Pun sugul terus anjuk masjid. Eh, semeton jari unin. Demek saq salaq entak ngebang, jaq kelueq pade dateng unin. Demek saq kenaq jaq sepi unin. Demek zohor jaq kerame dateng unin. Bu demen saq waktu pas yang kan belai mune bu sepi tetun kai hebat penter anu ini berdakwah. Nah, jadi wa antum hazzi minal umam, dan kalian jadikanlah menjadi umat terbaik bagi saya, tiang pelungguh melemaq selapuq, di zaman awal sampai zaman akhir. Selapuq, ndeq naraq dengan bekelambi ampuq. Ndeq naraq dengan bekelambi. Oh, ape ni bajang-bajang dung molah, telemaq leq anu nun daraq bekelambi dengan molah. Eh, gama, oh ni. Dende ne leq itu, leq dunie doang tebing kesilaq. Misal, leq ape taoq de hotel. Misal, nggih hotel ni, masya Allah, ruen ape-ape, ampun gempa. Atau kebakaran, misal. Araq ke angen yang ngesul tu dalem. Lamun ndeq pelai no begereteka. Eh, senine anak kanan wayen lamper ke. Ya ampun, kan wan gempa lah. 2 tahun lebih selalu liwat. Meni uni bahasa berdoa kan. Ya Allah, mudah-mudahan saq mati dalam keadaan te husnul khotimah. Mudah-mudahan saq mati dalam keadaan sembahyang, mati dalam keadaan te ibadah, uni berdoa. Tetes siq Allah Subhanahu wa Taala, terjadi gempa. Mati kan, mati husnul khotimah teka. Tendet jeket sembahyang. Laguq nin, masya Allah, kenyeken sembahyang, demen begerik. Begitulah keadaan kan dunia seni kan. Nah, jadi ibu bapak yang berbahagia, ceritaang teleq tu Nabi sallallahu alaihi wasallam demen wah kumpul manusia leq awal leq akhir. Nggih, ampun ape unin te pade ngerumun bit laeq ending tulung bit laeq ni lampaq unin te, selapuq te. Akhir ape Side aku ni. Aku berembe tekaiq tulung surge taoq cegreh laeq tepentun ku juk dunie gare-gare wah gaweq sopoq dose. Wah gaweq sopoq dose isiq Nabi Adam alaihissalam. Entun ne juk dunie seni ah. Ndeq mampu tulung. Lalo tu juk Nabi saq lain laeq unit ngerumu-rumu. Oh, Nabi Ibrahim. Lalo juk Nabi Ibrahim, ya Nabi Ibrahim, side ni kan Khalilullah, side ni kekasih Allah, wah laeq berembe kehebatan. Coba bantu te juluq, ape base Nabi Ibrahim? Pade nafsi, nafsi, nafsi. Oh, aku jaq aku, side jaq side. Berembe entak ye pade aku seni Nabi laeq laguq wah ye lain. Ndak boleh kita samakan diri kita dengan Nabi. Ndak boleh. Lueq mangkin, oh, Nabi kan manganan, aku be mangan, kunin. Akhir tuleq sambelie, araq Nabi laeq, pengarat bebek. Araq sambelie laeq, pengarat antung lolo-lolo sampai akahan bihekaken uni. Soal lamun ndeq kelorang buaq khuldi no siq Nabi Adam, kan ndeq naraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq manusie. Min hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin istilah. Kebaikan-kebaikan yang luar biasa yang tidak bisa kita sampaikan yang itu. Nah, Nabi Ibrahim, ape unin debit leto ending tulung, oh, ndeq mampu tulung empade, wahai umat, wahai manusie, kazabtu salasa kazabat. Laeq leq dunie aku wah bebohong tiga kali, laguq ndeq berbohong ngakalang butuh bedose doang, araq tot kanggo ngakalang. Mbe salah sopoq tot kanggo ngakalang, lamun araq dengan bedoe senine due. Nggih. Nggih, besenide Ahmad Dhani, alangkah senangnya, nggih, berbini dua, di situ marah, ke situ, ya ampun, dengan saq jari imam doang, nggih, jari imam ni, hakul imamah, dengan saq nyocok jari imam no, dengan saq paling alim kan? Paling alim. Oh, araq dengan alim dua-duan alim, saq toaqan tepite. Oh, mbe saq, oh, ni pire seninen saq nen? Sekeq. Oh, ni pire seninen? Due. Oh, ni jari imam saq due seninen ni. Cocok keno. Kenapa? Karena dia lebih sabar. Nggih, lebih bersabar, girang tindoq di masjid. Soal tu lain oleh, tempatang lawang tu lain oleh tempat masjid. Ha, ya ampun. Sabar jari. Nah, jari lamun dengan besenine due kanggo napi aranan? Ngakalang. Ngakalang dalam arti ngakalang yang bagus. Nggih, adin saq solah no. Demen kelemaq lalun beli bakso. Nggih. Demen wah lampaq uleq jok balen senine saq toaq beoni, "Assalamualaikum." Nerarin, ni te sepetang bakso isiq madum. Oh, ni te terus ah. Padahal jam ndeq nie. Ndeq, padahal nie meli laguq ngakalang tu. Kalau madu padahal udah mele sebut teh kena madu segedak kan. Araq madu soal. Padahal paoq madu, den mele kede paoq madu. Nggih. Angkan saq ndeq mele laloq, padahal madu, ye maiq aran madu no perasaq kende, jari oat. Eh, laguq seriang kena teracun. Biar am di madu atau diracun meno, ah. Masya Allah. Nah, jari boleh kita berbohong dalam keadaan yang baik, merantan meno baruq no, ah. Nah, Ibrahim. Eh, bisin beleq die bun koloq kapak. Demen wah oleq Raja Namrus tu yo sai pantok ke Tuhan tene uni. Akhir, oh, araq badeq manusie aran, ape aran, no, aran Ibrahim aran. Ie mesaq ndeq milu. Empuh coba. Langsung tempuh Nabi Ibrahim. Ibrahim, side mesaq ndeq milu baruq. Berarti side mun meno entan bungul bekam kembe, bungulan side sembah meno tie. Lamun patok batu rondong den tao buam kembe lalu sembah. Momot terus, ah. Nggih. Nah, jari ape base Nabi Ibrahim? Ndeq uwah, uni, ie ngakalang no, ah. Jadi die pantok. Nah, laguq nuki ndeq sebut ngakalang. Nggih, kazabtu salasa kazabat. Saya pernah berbohong, tapi tidak berbohong. Wah, lalo jauq seninen, Siti Hajar. Tuh, juk Mesir. Leq Mesir waktu itu aturannya, kalau ada cewek yang datang, kalau ada bawa istri juk Mesir, saine unin teketuan, lamun ie kene seninen tebait. Akhir ape unin, haza ukhti, oh, ni saudari ingku ni. Ngakalang atau ndeq? Ngakalang, laguq ie kena. Kan saudari, dah kan senine tu kan saudari ente. Saudari ape? Saudari se-Islam. Paham dah ndeq no, ah? Iya, dia tu paham. Ndeq ngakalang, kene no, kan ndeq ngakalang. Laguq tulah aku juk cerite Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhir Nabi Ibrahim ndeq mampu lalo keto juk Nabi selainan. Akhir ie pun lalo juk Nabi sallallahu alaihi ummati, ummati. Tidak ada yang diminta oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeq minta keluarga, ndeq minta sahabat, ndeq minta sai. Umatku, umatku, umatku. Yang dicari adalah tiang pelungguh. Maka jadilah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Jadilah manusia-manusia terbaik yang dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, mangkin siap tu bekorban kira-kira? Siap, insyaallah. Napi yaq korbanang? Kepeng, nggih. Kepeng. Ndeq berkorban aran lamun kepeng. Saq aran bekorban nun sampi atau bembeq. Ie aran bekorban saq tanggal 10, 11, 12, 13 Zulhijjah. Lamun mangkin-mangkin sugulan kepeng 10 iu, 20 iu jaq, ye bekorban aran laguq ndeq kanggo korbanang sampi. Due tame telu. Sampi umur 2 taun tame telu. Lamun bembeq umur pire? Setaun tame due. Ye umur bembeq ampun kanggo tesembelih no. Ah, ampun kanggo tekorbanang. Mun bembeq sekeq jari di atas dunia ini kalau bukan akhirat. Kun fid dunya ka'annaka gharib au abiru sabil. Jadikan dirimu di dunia ini seperti orang asing. Jangan seperti orang yang, "Wo, di dunia di doang," tao. Kan selapuq takkan meninggal dunia kan sila. Pelungguh semua niki tiang saq baruq dateng nu, nu menteri. Oh, malaikat maut nu. Eh, begegit. Lalu, ya Allah, ndeq bani ye bedait piran ale itu malik, lemaq kali seminggu pernah dateng malik uni. Oh, ndeq bani. Kirim ke biane aku lalo juk India uni. Oh, kape aku mele kirim juk, takut kelaun bun cabut nyawang kelaun uni. Menteri seno an. Akhir tekirim tu lalo juk India. Dia minus seminggu korban, datangkan hati yang ikhlas, datangkan, jadikan harta benda itu di dalam hati tiang pelungguh. Yang pun kanggo kaya raya boleh. Tapi doanya para ulama, "Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alid dunya fi qulubina." Ya Allah, jadikan dunia itu ada di tangan, di dalam hati. Dendeq peresmian gedung, alhamdulillah, mauq teleq Pak Nanang Samudra, kebetulan dia akan datang mangkin, itu yang akan tiang kejar untuk acara niki. Jadi ampura agung sinampura. Base Lombok tentu tu. Nggih. Jadi tiang niki nekeman perkenalan diri, karena tumben ketahuan aran Solojan seniq, Bu Madik ketu leq bapak, bapak tu leq julun, apa aran, anu, nu, pom bensin seno, dekat pom bensin. Ye tu bapak tu araq sopoq, ye tak madik ubian, karena sampai ke sekitar jam 10 lebih, pok sampai leq tu, ye tak tindoq. Pok beketuan, bijar yang Solojan. Ton sisi ayat, ni tuaq ketu jari kadus. Kebetulan tulis racem, wir aran. Jadi tiang